Rhan da I chi. Wel, mae yna gywodydd o gwmpas heddiw ar gyfer dydd Santes Dwynwen, am falle'n yn drwm, chydig o genllus gyda bod hefyd, ond sbeidio brafiach rhwng y cywodydd, ond heno mi fydd cywodydd yn clirio'n raddol, fydd y gwyntydd yn gostegu ac yn troi allan I fod yn noson ddigon oer. Felly dyma storm Georgina ddoth ar glaw trwm ar gwyntydd cryfion ddoe, di clirio erbyn hyn ac erbyn heno a gyfori, mi fyddwn ni'n dod am ddylanwad cefnen o wasgedd uchel yn sefydlogi'r tywydd, ond gnewch y mwyaf, achos erbyn di sadwr, mi fydd na system wasgedd isel arall yn cyrra ni yn troi pethau'n lib ac yn wyntog unwaith eto. Ond yn ôl â ni at heno I ddechrau, fydd na gywodydd I ddechrau, ond mi fydd rhain yn clirio'n raddol, felly erbyn dros nos, mi fydd ni'n sychach, yr awyr yn clirio, a'r tymheredd yn disgyn yn agos iawn at yr hewbwynt ac yn rhewi mewn amball ardal. Felly bora fory, mi fydd ni'n ddechriad braf, a hynny yn wir gydol y dydd, mi fydd ni'n sych, digonad o gwanda braf, a mi fydd ni'n dechrau cymlu o'r gorllewin yn ystod y prynhawn, y gwyntodd yn ysgafn y tymheredd fory yn cyrraedd 8 gradd ar ei ucha. Ond mi fydd ni'n troi yn lyb dros nos ac erbyn ddydd Sadwrn, mi fydd ni'n lyb cyfnodau trwm o law, mi fydd ni'n wyntog y gwyntodd yn hyrddio ar adega, ond erbyn ddydd Sadwrn, mi fydd ni'n fymryn yn fwynach na mi wedi bod y tymheredd yn cyrraedd 10 neu 10 gradd ar ei ora. Ond ar ôl gyda fi am rŵan, pnawn da I chi.
Yn dechrau oeri yn yr alban, mae dechrau bach o eira'n dod, wedyn mae'n oeri yn nes at Lloegr, mwy eira'n dod i'r alban, wedyn mae'n bach o eira'n dod i Iwerddon, ac mae'n oeri'n Cymru. A wedyn mae'n bach o eira'n dod i A wedyn, yn y gwylod, yn y Deyrnas Unedig, fydd twt o eira yn gorchuddio'r tir. Yn Iwerddon, bydd eira a bydd chydig yn sych yn yr ochrau. Yn y gwylod, bydd hi'n sych iawn, ond bydd lot o wynt. Diolch yn fawr iawn am wylio'r tywydd. Ta-ta am y tro. A wedyn, yn y gwylod, yn y Deyrnas Unedig, fydd twt o eira yn gorchuddio'r tir. Yn Iwerddon, bydd eira a bydd chydig yn sych yn yr ochrau. Yn y gwylod, bydd hi'n sych iawn, ond bydd lot o wynt. Diolch yn fawr iawn am wylio'r tywydd. Ta-ta am y tro. Ionawr 2018. Heddiw, mae nesau at yr eira yn y top a mae'n mynd yn oerach fel ydych chi'n gweld yn y canol, yn nes i Bala. Ac yn Caernarfon mae yna cychwyn dod eira, ond mae'n sychu fel ydych chi'n gweld yn y pellter. Ac mae Caernarfon yn cychwyn sychu a mwy o eira mynd i ddod, a mae Bala mynd i gael twt o eira a glaw. Fel ydych chi'n gweld, bach o glaw yn Scotland, Gogledd Fyrne, a twch bach o eira'n dod hefyd. Y glaw yn ymestyn lawr at Cymru ac yn dod dros Iwerddon hefyd, ac yn gorchuddio Lloegr. A mwy o eira a dal i fynd a mwy yn dod tuag at yr Alban. Siwmai a chroeso i ragolygon y tywydd gan flwyddyn 3 a 4 Ysgol y Ddari. Mae mis Ionawr wedi dod â thywydd oer iawn i Oemiacon yn Rwsia, gyda thermometer yn disgyn i minus 62 gradd Celsius gan dorri thermometer yn y dref. Brrr! Ac ymhendro byd yn Australia, mae'r tymheref wedi bod yn boeth ofnadwy, gyda Queensland yn recordio tymheref o dros 40 gradd Celsius am bron bythefnos. Diolch hefyd i rhai o plant dosbarth Miss Lillian am ddanfon eu clipiau fideo i mewn yn sôn am hyn ddewidiadau tywydd. Llygad mas am y supermoon hynno, y ail un yn ystod y mis yma. Y ddori, mi fydd cymysgedd o lawach a wodydd gyda gwyntoedd o'r gogledd o'r llewn yn gwneud iddi'n teimlo'n oerach. Dydd Gwener
mi fyddwn i dan ddylanwad gwasgau isel, felly mi fydd yn sy'n ha braf. Ond mae penwysnos yn ansefydlog o blaenau. Mi fydd hi'n bwrw glaw yn drwm ddisadwr. Felly gobeithio bydd y to ar gau yn stadiwm y Millennium ar gyfer gym rygbi Cymru a'r Alban a'r tymheredd tua 8 gradd Celsius. Ond peidiwch... Go! Siwmai a dyma'r Tywydd! Croeso i sianel y Tywydd, y Byca, Ysgol Bro Cyn Meirch, yn fyw o llan rheadr. Ebrill y 5 ar hugain. Fel rydych chi'n gallu gweld, mae'n braf heddiw, ond roedd o ddim ddoe. Roedd yn bwrw glaw trwy'r awr. Roedd yna glaw ysgafn yn y bore, ac yn y prynhawn roedd y Tywydd yn gweithaf. Mae hi'n braf a'r gwynt yn dod o'r gorllewin. Fydd iddo clywodydd gwasgaredig ar draws y gogledd, trwy y prynhawn. Heno fydd hi'n sych ond cymylog a'r gwyntog.